Ялан янра эс, Пушкин сӑмахӗ. Ҫак ятпа Шупашкарта поэтӑн хайлавӗсене вулакансен конкурсӗн финалӗ иртрӗ. Ӑна вырӑс поэзийӗн хӗвелӗ ҫуралнӑранпа 225 ҫул ҫитнине тата Чӑваш Ен тӗп хули 555 ҫул тултарнине халалланӑ. Арсений Гаврилов Шупашкарти 16-мӗш ача садне ҫӳрет. Шӑпӑрлан Пушкин пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать. Ҫак туйӑма кӗҫӗн шӑллӗне те хывать. Пӗр тӑвансен тӑрӑшни сая каймарӗ. Арсений ҫичӗ ҫула ҫитмен ачасен йышӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. А у князя жонка есть, что не можно глаз отвесть. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает, месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. Ҫитӗнекен ӑру Александр Пушкина юратать, ҫакна конкурс та ҫирӗплетет. Унта 150 ҫын хутшӑннӑ, финала вара 33-ҫын тухнӑ. Поэтӑн юмахӗнчи евӗр 33 паттӑр, вӗсем пурте поэтпа ҫунакансем. Вот Раич, мелкая букашка, Куда их много набралось, Опрятно за стеклом и в рамах Они, пронзенные насквозь, Рядком торчат на эпиграммах. Александр Пушкин Раҫҫей культурин ылтӑн ӗмӗрӗнчи поэт. Вырӑс литературин никӗслевҫи халӑхпа ҫывӑх пулнӑ. Тӗрӗслӗхшӗн хӗн курнӑскер туслӑха упрама пӗлнӗ. Тен, ҫакӑншӑнах ҫитӗнекен ӑру ӑна юратать, ун сӑввисене кӑмӑллать, поэтран тӗслӗх илет.